Maria Owen ydw i, dwi'n gweithio fel darlithraig Iechyd a Gofal y Cymdeithasol yng Coleg Cambria ar Wrecsam. Mae bob wers yn dwyieithog, felly dwi'n trawsieithu bob tro a bob dim dwi'n ddeud, ac mae adnoddau ni i gyd yn dwyieithog i'r myfyrwyr. Mae pob myfyrwyr yn gallu clywed Cymraeg yn cael ei siarad. Hefyd, mae myfyrwyr ni yn gorfod mynd allan a lleoliad gwaith mewn cartrefi preswyl, lle mae rhan fwyaf o pobl hŷn efo dementia yn tueddu mynd yn ôl at eu mamiaeth nhw, sef Cymraeg. Felly maen nhw'n gallu gweithio'n effeithiol gyda nhw. Mae PowerPoint i gyd yn dwyieithog, mae'r taflenni gwaith i gyd yn dwyieithog. Da ni'n defnyddio cardiau, terma allweddol ar gyfer bob uned mae'r myfyrwyr yn astudio, a mae posteri i gyd yn dwyieithog ar bob wal yn Coleg Cambria hefyd. Mae myfyrwyr i gyd yn gwneud wersi Cymraeg yn ystod y blwyddyn tuag at 6 awr bob un. Mae bob poster a pethau ar wal i gyd yn gorfod bod yn Cymraeg yn gyntaf a Saesneg yn ail. Mae myfyrwyr i gyd yn mynd allan a lleoliad y gwaith, a maen nhw angen defnyddio Cymraeg i gweithio'n effeithiol gyda'r defnyddio'r gwasanaeth nhw. Da ni'n gweithio gyda Pendain Park ar hyn o bryd, a maen nhw angen siaradwyr Cymraeg, a maen nhw'n anfon siaradwyr Cymraeg i fewn i'r weld y myfyrwyr i datblygu Cymraeg nhw hefyd.